gwrs, gwerin i blant 7 i 11 mlwydd oed yw Gwerin Iau, sy'n cael ei gynnal yma yng Ngwersyll yr Urdd Glanllyn ar benwythnos cyntaf mis Rhagfyr. Mae e'n bartneriaeth rhwng Trac, Traddodiadau Cerdd Cymru, a'r Urdd, a mae'n rhoi gyfle i blant i ddod ynghyd am benwythnos cyfan i ddysgu am alawon, gwerin traddodiadol, caneuon a dawnsfeydd mewn awyrgylch hwylus ac anffurfiol. Mae'n bleser mawr gyda ni yma yng Ngwersyll yr Urdd Glanllyn i gydweithio hefo Trac yn cydrefnu y cyrsiau yma, Trac Gwerin Iau a Gwerin Gwallgo. Mae mor braf gallu croesawu gymaint o blant, bobl ifanc sy'n hollol frwdfrydig ynglyn â'n traddodiadau gwerin ni. A mae'n bleser bod yma ar un o'r penwythnosau i wrando ar y canu, yr offerynnau, a'r clocsio a profi y bwrlwm yn ystod y penwythnos cyfan. Gwenan ydw i, a dwi wedi bod yn dysgu dosbarth yn benna o Delanorion, ond mae yna offerynwyr eraill hefyd yn y dosbarth a chantorion hefyd. A dwi'n meddwl bod rhywbeth fel Gwerin Iau yn hynod o bwysig a gwerthfawr, dweud y gwir, achos mae'n rhoi cyfle i blant o bob rhan o Gymru i ddod yma, nid yn unig i gyfarfod i gilydd ac i rannu cerddoriaeth draddodiadol Cymru a chaneuon gwerin, ond hefyd i fagu hyder, dwi'n meddwl, achos mae'r ffordd mae'r gerddoriaeth yn cael ei chyflwyno yma yn ffordd hollol wahanol ella i be maen nhw wedi arfer efo fo. Mae yna lawer iawn o ddysgu ar y glust, ac mae hynny ella'n rhywbeth newydd iddyn nhw. Ond hefyd mae yna ddigon o hwyl i gael yma, wrth gwrs, ac awyrgylch anffurfiol. A dyna sy'n hynod o bwysig yma, dwi'n meddwl. Mae'n hwylo cymdeithasol. Ydych chi'n cael siawns i chwarae cerddoriaeth gwerin? Ydych chi'n cael cyfle i wneud ffrindiau newydd? Dwi'n mwynhau yn fawr. Ti'n cael siawns i siarad Cymraeg tu fas o'r ysgol?